Vesker bianglong Gandhi Sankalpa Yatra amai kicheng Mahatma Gandhi alamo kachithan pensi arni kangthim talondun Tuvar piathak sok ke epen tim kar bianglong aphan kapin rem Inu dabang pugi tiarpum nangkanglang Kardom Pini Adap Abirta along pen nilisami marvelous strong parpi nonarju ikha birta ang ton pen Dipu aroyalong inut abangpu kitiarpum nangkanglang RV ke jangka cibit mepin aporhut inglong alang nangkangbak pen dipu ahithi lang inglung det pen api non lang ke sana porhut dipu aroyalong inut abangpu kititang arpum nangkanglang Prenipayeng kora sirkep adap dipu arong supi panbari poka dolong arumalong Irong atheng pialong kechak tan inut abangpu kitiarpum long. Apitu magistrate laben police atum dimaklong paledamsi kititang arpum humdamlo. Labangso kitiarpum laki pan bariasor bijoy gwala pusi achorahin pangthek. Preniphaing koira narkep arni penlo bijoy gwala hem kebangwi pusi achorahin pen pachini. Lapen karlitang gwala hemasor pen osomar bangini aphan chepamotekang. Dipupen Sarjip Kathar Karbianglong Live Osomar Bahini Kachapathe Chodji aphan Asamalong Rialong Aron Kibipen Kapangdak Ponji aphan Chisek Dinglo Labang Soputha Karbilo Charlie Asong Mate KSA atumpen Sodak ke Kamke Angthek Kachapaklang Ponji aphan Asam Ratpang Riaphan Kether Asamalong Rialong Inglong So Akai Hakopen Kedo Thirtip atumaphan Non Sarkar Kacharia Hinpen Osomar Bahini Kapedo Chodji aphan Aron Kapathik Pon along Karbi Dimasa Boro Mising Rabha Mar Kuki atumaphan Labang Sosai Kedeng along Pejok Ponangji Pusi KSA Hampanga Songpen Hang Asam Ratpang Ripen da Suaron Kedeng ke Kuti Armuki Ong Akai ke Jok Sitame Inglong So Akai ke Non Kibir Rangrang Akai aphan Labang Suaron ke Pipon ke Mo Akai Ajati Amasi Avedet Po Putajong Hampanga Songpen Labang Sosai Langno Jongsi Deng Pondet Pulute Assam Sarkar apha Democratic Arona Tengpen Ingtang Kring Kachasong Pedoji Puta Karbi Students Union Tiri Maipu Samson Teronpen Pangdak KSA Hamren District Committee along Klemsep Abangpu Babu Rongpi Rensing Rong Parlapen Sarthe Ronghang Atum Penta Kachasong Kapangtang Kring Jiaphan Chikroidun Pini Priachik lo ni phaing koira sirkep arni adapor phai kepen Vesker bianglong Hamren constituency ahawar Jengkha Telehoraklam Rongkhang ahawar Sadgaon High School aklam lapen kijutsi Gandhi Sankalpa Yatra mai socheng ahawar aradaphan Hamren rong supi multi utility building athengno alongsi aliracham kipipen talondun Bharat adet kachari pon BJP sarkar PM Narendra Modi pen kapin khat atengsi Timkar bianglong amaipu Karbianglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang jalinsi Mahatma Gandhi mahangkethek ningkan pharoi sirap hokep arta ke chogahut bangso Gandhi Sankalpa Yatra asai dengponlo bangso asai ang deng ke dengpon along Karbianglong kedam tang ki ong dunga ningkan Mahatma Gandhi pen Bharat adet aphan thangnat soluk sodak atomon abipin pen British atum ari dengpen kapijok anparta Mahatma Gandhi pen Rada Pharman mission aning kamat hapen Rada sayang deng kiklempon kapachun pon aputhak Pini Gandhi Sankalpa Yatra Mailong Rat Athengnu Jaipon Sonthot si non Karbianglong along ria Pharman sitame hemprek ke hangpon along soluk sodak atomon pen kachesong sira ingsamjin atomon pen si chisong ponangji lapen ke methang along ria long jesemet pet kaching thurasai kam ansusi klembom nangji lang puta Karbianglong Autonomous Council CEM pen Rat amai pialong lamthei Jaipon Anparta labang swasa yang deng kedeng pon along sitame plastic pen chepahelo vek nangji lapen KN edet ji kachire mek kenang sot lo puta pachini pon behai he program tabaran chokia thengji nan boi kochi nan hem nani le peti ko ken ni tum tin kar be nom claim le mohe ro sikra hai pen ni single ne akhai ke thala to so anum chije nahi protest dengi vote ke hum ye pha hem prek ke lo nahi ye pha के तीन कर जन्माओ तुम के क्लेम ले दौर में तो ये तुम हेल्पलेस है हम बोलेंगे डेवलपमेंट कम न क्लेम बोलेंगे हेल्पलेस है हम बोलेंगे सीधे तो ये हमरे ने कॉन्सेंसिया लो अब तो कर लो तुम्हें
tuar ke letim tuar tiar bom lagi no tuar ke letim no tuar tang bom lagi rosing dibung ada ni kecapon oke lagi sih kecapon bentar belok tu mas konsilier orang ni nanti tu kecing online jangan tu theglo nama kalau April deh Lincoln Grave Hoy Assist Panel Kachari Pen Lincoln Grave Hoy Congress Kachari Pen non Lincoln ini Parchet lah BJP सरकार के व्यक्ति का जंगलों पे नॉन हम्बेट कंसेंसियल लो तोवार पेन चेंगलो कपड़े कपड़े कचरा के प्रेक थेगलो में थेगलो में नॉन में तो थेगलो वार पेन चेंगलो कपड़े कपड़े पुथोत Karbi Anglong along rialong revenue asai hem setami akaprek along rialong katerek ponjialam thangna ta avi lapen ke terek ji pupe pusi pini Rat Piamai long klar dakalam thi Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen jai ponlo Pini Gandhi Sankalpa Yatra Amai Tele Horalong Kibi Pona Hujje Ai Kathar ke Karbi Anglong Arat Mate Risoi Janga Tumaphan 6 schedule alam thepen ape ari kapache flok chot pukali bonta thiro atum asonsi rada so aphan pachon pro pachon jam pen 6 schedule alam thepen Jakong Chepharang Pon Pu ex-MLA Bidya Singh Inglang Lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Rup Singh Teron Pen Mayalong Lamthe Arbok Pontu Makot de katha ka chokle maka je katha ka chokle maka je katha ala deli giji buke Karbi 6 schedule Indian Constitution 6 schedule apo buskeji pu apo makati pu pulote Rada Goro, Alani, APSLC, a political party nang Hong. APSC a political nang Hong no, Muni na tumpah di Sumal tumpah. Aria, Arikong, pati proses nang Wipin. Alani sini nang dema. APSLC a principle, APSC a movement, sini dema. La chota kali jai kathar ke radaphan aperi pache phlok lap anta kalilan Karbi Anglong ke 6 schedule Apollo pusi prek jama sayang deng ke claim ponalong che hok pon puta pinrem pon thu Team Karbi Anglong amai phu Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hangpen Gandhi Sankalpa Yatra mai ke japon hut Gandhi ara je pinchong si Mahatma Gandhi mahangke thekning kan pharoi sira phokep arta ke chok asai mesen pen pichun pon KSA lapen sarpi maratum ahin pen prini phaing koronar kep arni khiruni arni wanga hithialong sokke ya jaimek dengpon bangso adimalong majid so arbe kijang penta langbung langplet kidukok titia jok thurpak pen PWD atawar athak sok e ponsi kachesong angthek paklang bangso atawar aningkan penta arbe kijang lote lang kapalang bipon po rat kedam kewang akisung dodo Lasi bangso khironi arni wanga hithialong towar ke semar ponjia phan batai sarkar phan kachuning rita dolota thangka salamji angringawe bangso jok phrini phaing koranar kep arni KSA pen kechengsi kachesong angdeng ason towar pia thak sok ke epon henlo lason kachesong penta sarkar atum anu chevar we pulote Kewang jiarni kachesong ke intang kring tahai pusi Team Karbi Anglong phan therpon News Text Report Karbi Anglong Live Red Horns Division Sadbhavna Project Amenpen ronga togara raphan se kelang asai kedeng labang so sai kedeng pon laki ulukunchi armu okso ke do boha longpensi sai klempon lo Labang so se kelang ase ke kibipen jasemet umlapher ummat laru pen ke chenglok atok anu pen ke wang arada phan ake joy pen se langpon kadok kawe pharo phlira thokebra pho rong arat aphan se kelanglong ajok ningkarong kachuro armu okso tumaphan pidun rinti se kelangpon awar sai ki piponalong kidok ke boydat arada phan anparta saru sarhanga tumaphanta lapen sarpimar osumar atumaphan kisu langpon Armu okso tumang bongpen si kelang ahin kethek muchada tumpen si lang si kachilang dona tumaphan misen si kelang long adowai sitame ake joypen pipa jerdun armu okso tumpen kachiroi nang jiala non ki kam ki me kachepaklang ajok rong arara tumpen akiro pipa jerdun Pini Adap Abirta abangke lapan si kangton iglo domi thakmi kardom